Эҕэрдэ тыл бэриллэр эһиги биир дойдулааххытыгар Кэмпэндээйи төрүт олохтооҕор Елизавета Гаврильевна Спиридоноваҕа. Күндү дойдум олохтоохторо, төрөөбүт сирбэр бу үчүгэй баҕайы кулууп тутуллубутунан бука барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Кэмпэндээйи былыр-былыргыттан культураҕа олус сыһыаннаах, мэлдьи активнай олохтоох дойду. Онон үчүгэй баҕайы кулууп тутуллубутун кэннэ бука бары үөрэ-көтө мэлдьи бииргэ түмсүү буоллун. Мин буоллаҕына бу билигин туох альбом биэрэхпин баҕарабын. Туохпар хаамай үчүгэй биһиэхэ манна Местникова Татьяна Ивановна диэн бөһүөлүгү олус үчүгэйдик сырдата сылдьар киһилээхпит. Онно мин бэйэм бу альбомун бэлэхтиэхпин баҕарабын. Дойдум дьоно мин өссө мин көрөрөттүмнэр диэн. Бу 5 сыллаах оҥоһуллубут альбом. Аны бу альбом баллар мин альбом буолбатах, олох аныгылыы оҥоһуллубут бараҥарар, ыллыыр. Манна куйаар кодунан киирэҥҥит, бука барытын бу дьоннор, киирбит дьоннор бука ыллыылларын, хаҥаралларын барытын истиэххитин сөп кулуупка кэлэҥҥит. Эй, библиотекаҕа кэлэҥҥит. Библиотека мне биһиэхэ манна хаамай үчүгэй, хаамай дьон тупсар иһинэ. Онон маны мин лэхтиэхпин баҕарабын элбэхтик хаҥарама диэбиттэрэ.